Haji hingga kai seng kok tiprani kok dukti kerungu nyai seng YTF ni JS ni barong bedang James de Burma bai tini ni kwai SDM officer abni bagai tini haja hai hotat sakai 3 January 2025 ni salo kwai SDM habunogo tamon sanmung no tiyu tini deputation ilai jakai tai tini deputation ni puro bojaga ni sim bojaga lahar himbo to kai bo thangla yuhne khanaka lamsoko kok tipraba sini takuk James no Belai ke hambai sini kok trupra channel rokno hai no hai sangme kereng paimani bagai. Tai joto nai tongnai lukurok khanai tongnai lukurok borok no khani hamjakma tai chobani chibai ang YTF tai TISF ni incha sengai lam sogo haisi. Aw hingga kai seng tini kisa mangpili manka tini khwai SDM ni habanogo tini deputation ni jaka hanya hai khwai town committee ni bukhakti TISF ni tama sanmung no tini hanya hai jorawa sananya nangka ba tama sanmung no tini ase kotor ka thalaka Tini ni the main mass deputation ever rally is khlaijakmani Tipra Indigenous Student Federations tabuk obo ongkai khwai the division borok ni lua zima bai khlaijakka main sini demand hangkai je DDMC college eba kai Dosrod Dev Memorial je college tongmani sing saimano thanai 1979 o college established engkha tini 2025 ni je sing 3rd January o kok saitong prai 45 বছর par rangmani porebo tini o college ni kuno ekta hostel ব্যবস্থা করে ST rokni bagai ngai o hostel krini bagai tini je sini gorib অংশনি সিনিতি প্রাসারক যাতে যে বরকনি বুমা বুফারক মখিতং থাইকিতং ফালনাই রক যে বরকনি বুমা বুফারক হাইজরা খাই চানাই রক বরকনি রাং পয়সা বলাই অভাব ওঙ্গি বরক ও জায়গাও কলেজও রেন্ট রক গানাও কলেজ গানাও রেন্ট রক না ওই পরিফাইনানি সুবিধা ইংয়া রাংনি বলাই বিপদ বিয়া লঙ্গু তাই হাকসাল ফাই কলেজ রক এটেন্ড খাইপাইনানি আবা আসক সম্ভব ইংয়া আবনি বাগै जों तिनी ओ जागा फायै जों kaisa mass deputation khlaimani bisingtwi जों DM district magistrate khwai hangkorni bini thani जों kaisa kok sini memorandum eba kok blai जों bini thani yafarmasin bisingtwi जों kok blai obono sikya je dakti khai khwai Dosro Dev Memorial College no kaisa ST boys hostel tai ST girls hostel sanamjaknani ingthu tai o sanamani bisingti jate pori tongnai rokni bagi subidangthu ST rokni bagi subidangthu ni sugbono samani pore bobo sungno khub positive khaini kok saka positive kok response no rkha tai bo kok saka jehetu buskangni sal rogo budget session nংnani thangai tongo o budget session rogo o je sini budget no danani bagai bo tribal welfare minister je Tripura government ni bo baibo bo kok sane hini saka tai je sing memorandum rmani singo ja copy to tribal welfare minister Tripura government ni thani bo sing sikya so bo obono forward khlainai haita aw hingga buskango budget session ni bagi tabu bidan sabha miyawo no kok sapal yo obo tisa jagan handa wan sugno rok bo obono sing sini torof theke to sing andolon khaiman bisingtei sini kha dumani o kok rok to sing bono sikya tai sabo salaikya salaimani pore bo to positive response ni bisingo o kok to sawo je budget session no jeskapano 30 okna ni bagai bo government of Tripura no bo obono tui initiative nai bo kok sanai haita tabsuk jorati sing saimani ko bong ni step tamungnai pia in case obo haiti sajagya hangka obo niti sing andolon buskangote bo khlainai obo haike sing wan suglaijak ISF ni ngini haisi tini je mass deputation logi sabo manjaka TISF ningai nongni aro ojamarok tini o jagao TISF ni sini state president sini takuk sajrabo manjak phaikya tai YTF ni sini khwai district ni president sini takuk prasmit oba haikeno sini bisingo phai manjak phaikya sini senior leaders sini ata group poddo oba haike khwai division ni convener sini takuk bishan sini town committee ni convener sini takuk uttom Tripura oba haike Jirania division ni convener sini takuk Oppu Deborma oba haike sini Simna division TISF ni convener sini takuk Rahul Deborma tai joint conveners Daniel Song kabangma leaders rok tai school ni in charge rok bo phai manjak phaima bisingtei जों o movement no जों খুব successful babe peaceful babe kuno jagao violence kari khalai जों obono pairikha
tai kok kuno kesar mung rok tong khang kai chini kok tiprani bisingte oba haitini ni je pandawo je oba hai khlai mani tai SDM ni pakhakte tai chini pai hangkorni sandini sandan tamu kok kesar mo sona Ang kok no kesana musungo puila ke sini joto khapangni takuk bukuk song sini tipra sama pha song rok no sung always no sini dofani bagai hani bagai pori tongnai rok ni bagai ba sini lai buma rok no narakna ni bagai sung always no khorang ti se ke sung manmani nugya am bagai sung always over high incidents over high situation over high nangkuk mani jora rogo pal baksa khaye party ni mukhangno nasigiya dofani hani te kaisa sini jati ingai sung nongkhor thai klayo tai joto support khlainani nangwa haisi baksa borok ঠিক আছে physically participate khaimani aphono moral support romani bisingtei haike nogo tongtoti phano ekta positive support rui obo hai andolon rokno jorito tongna nang haisi ngai tai angobon koineni musungo joto sini tipra sarokno kha lokna nangnai sini bukhano sung taibo suja nahar bungma khlainai ha bubagra je nangmani khlai tongo sung judi ek thansa tonghangkai joto khabaksa tonghangkai sung hup khaya boskangni February man rokni bisingo kuno ta kuno kaisa positive sini bagai blai ekta tongthok bung news phai sok paini ne jeto abo maharaj bo saka bini media rokni bisingte sung abono nasing laijani dorkar haisi hingkai paithoko kaisa sungmung obo fundi fan sunglaisono tabu kwbangma lukuro hanya kisa tai salaiman togo YTF ra Pushpa place no kebangui obo tasutale riawui khlanya kaisa soba kotor hne saklai tongmani thalkisa saklai babo amna Pushpan khajaka amna pore tabu buba haisoli tok naiji sung খুব YTF rok ঠিক আছে YTF abo tipra mothani kaisa organization abo wings Fiaba sung mone khaya YTF sudu tipra mothani wings simia borongso sara tipra sani kaisa sikla rokni platform so sung je kono andolon khainani sakang YTF ni organization sung discuss khlaima haino sini jemon president sini joto team rok bai discuss khaimani porebo sung public rokni thanibo sung discuss khlai borok no sungo haisi ngai jetu obo kaisa new year ni season nini Christmas rong ni season nga omorok no kaham korengkai jate andolon bisingti ingya kare pairi paigena hani sing pairikha boskangni salo sini ha bubagra phaima pore sung bobai kok salai sini YTF rok taisa asuk lai discussion khlaiman bisingti I hope sung dakti no abo media rok ni bisingti bo sung saklainai ako bele kera hambai kokti poraba jore diman bagai jore ki sar paro diman bagai bele kan hambai hambai sin kok purano blai ke hambai